ВорхӀалгӀа бахьана: АллахӀан Ӏибадат дарна тӀеволар. Абу ХӀурайрас, Дела реза хуьлийла цунна, дийцина, АллахӀан Элчано, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, элира аьлла: Сийлахьчу АллахӀа боху: «ХӀай Адаман кӀант, Суна Ӏибадат дарна тӀевола, Ас хьан дог хьал долуш хуьлуьйтур а ду, хьан къоьлла дӀа а йоккхур ю. Амма нагахь санна ахь и ца дахь, Ас хьан куьйгашка чӀогӀа къа а хьоьгуьйтур ду, хьан къоьлла дӀа а йоккхур яц». Ясаран кӀант МаӀкъала, Дела реза хуьлийла цунна, дийцина, АллахӀан Элчано, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, элира аьлла: «ХӀай Адаман кӀант, Суна Ӏибадат дарна тӀевола, тӀаккха Ас хьан дог хьолах дузур ду, рицкъах хьан куьг дузур ду. ХӀай Адаман кӀант, Соьх гена ма вийла, нагахь санна хьо Соьх гена валахь, Ас хьан дог къоьллах а дузур ду, хьан куьйгаш мукъазза а дийр ду». АллахӀан Ӏибадат дарна пайданаш. Дуьххьарниг: АллахӀан Ӏибадат дечо шена ялсамани йоккхур ю. Сийлахьчу АллахӀа ала ма аьлла Къуръан чохь: «Баккъала а, ийманна а диллина дика Ӏамалш йинчеран Ӏойла Фирдавсан бошмаш хир ю, даиманна а царна чохь хир бу уьш. Цигара кхечанхьа баха лууш а хир бац уьш». ШолгӀаниг: АллахӀан дуьхьал кхетаре сатуьйсучо АллахӀан Ӏибадат до. Сийлахьчу АллахӀа аьлла Къуръан чохь: «Ткъа шен Далла дуьхьал кхетаре сатуьйсуш волчо дика Ӏамалш йойла, шен Далла Ӏибадат деш, Цуьнца накъост а ма войла цо цхьаъ а». КхоалгӀа: АллахӀа омра дина Шен лайшка Шена Ӏибадат де аьлла. Сийлахьчу АллахӀа аьлла: «Ахь ала: „Баккъала а, сан ламаза а, сан дийнатан урс хьакхара а, сан дахара а, сан Ӏожалла а Ӏаламийн Дела волчу АллахӀана дӀахьажийна ду, Шен накъостий боцучу. Иза Соьга омра дина ду“». Сийлахьчу АллахӀа кхин а аьлла: «Ас жинаш а, адамаш а кхоьллина ма дац Сайна Ӏибадат дайтийла бен». Кхин а аьлла АллахӀа Къуръан чохь: «Царна тӀедиллина дацара АллахӀан Ӏибадат дар бен, даггара Цуьнан гӀуллакх а деш, цӀенна бакъдолчух теша а теша, ламазаш а деш, закат а доккхуш. И ду и бакъдолу дин». ДоьалгӀаниг: Шена Ӏибадат деш волу лайна аьтто бо АллахӀа. Сийлахьчу АллахӀа аьлла: «Уьш бу Оха латта тӀехь шайна аьтто бина, шаьш чӀагӀбича, ламазаш деш берш, закат доккхуш берш, диканиг дарца омра деш берш, вониг дар доьхкуш берш».